Hoi anō rā e te iwi hei whakapuaki mai i ōna whakaaro e pā ana ki ngā take tōrangapū o te wā, ko Hone Harawira, māngai o te Rōpū Tōrangapū Māori i Te Tai Tokerau. Hone, tēnā koe. Tēnā koe, Scotty. Tiakina te wai, koira te karere ki te hapori o Kaitāia. E tika ana kia raru tātou i te iti o te wai i tēnei ao hangarau e noho nei tātou i ēnei rā nei? Ā, e hoa, e tika ana kia tiakina mātou i te wai, he kaupapa rangatira tērā. Engari, i ngā rā nei, e pātai mai ana te kaunihera kia tuku wā mātou tāke ki a rātou, mā rātou hei tiaki i te wai. Engari i tēnei wā, horekau he wai. He aha te take e tuku atu i te tāke ki a rātou? Kore take rawa tērā. Nō reira, me hanga i tētahi ture hou kia taea e ngā whānau te tiaki, e te tiki i te, i te wai mai i te, mai i te kāinga, tērā te tuatahi, tuarua me hanga i tētahi kaupapa hou mō te wai kei roto o te tāone, i te mea pai ana ngā iwi kei waho atu, kei ngā awa, kei ngā wairoto, kei roto i ngā ngahere kei reira te wai, engari i roto i te tāone, kei reira te ture a tauiwi, kore take noa iho. Mm. Pēhea rā te hapori o Kaitāia i tēnei wā? Ā, aroha ana au ki wētahi o ōku whānau i te mea e tuku ana i wā rātou tamariki mokopuna ki ngā kāinga i te ngahere. Mā mātou anō rā hei tiaki i ngā tamariki tuarua e taraiwa ana ki te tiki i te wai mai ngā awa, te haere ki te roto hei horoi tinana, te nui o te utu o aua āhuaranga. Nō reira, aroha ana ki a rātou, engari, mihi anō hoki nā tō rātou kaha tonu kia, kia ū ki ngā kaupapa, ā, o te ao Māori tērā, kia tiaki i te tamariki i te tuatahi, tuarua kia whai i te wai hei oranga mō te whānau. Kia ora. Te hiahia o te kāwanatanga Hone ki te keri i ngā whenua rāhui o te motu, me māharahara te iwi Māori ki tērā hiahia o rātou? E hoa, e tika ana kia, kia nui te āwangawanga. Hakoa kore mātou ki te, te rīpoata i tēnei wā, kua, kua puta mai te kōrero, ā, o te tino hiahia o te kāwanatanga nei. Nō reira, Ä, ina kite koe i ngā raru e pā ana ki te wai, kei te, kei te tokerau ngā waipukengia kei roto o, ā, Tūranga, kei roto o Taranaki i te tau ko paore ake nei. E tika ana kia tirohia tuatahi ki te paenga o Papatūānuku me ōna āhuaranga katoa, ā, ngā, ā, ngā, ngā tamariki o Tāne, ā, a Ranginui me ōna āhuaranga katoa. Atu i tērā, Ko te tangata, mena e ora ana te tangata, tangata, mena e kore, he aha te take e keri tonu ana mātou i a Papatūānuku. Nō reira, me waihotia taua whakaaro mō tētahi wā anō, me tirohia tuatahi ki te tiaki i tō tātou Papatūānuku. Ka pai e hoa, kua peto te wā ki a tāua engari pai tonu te kōrero atu ki a koe Hone i tēnei ahiahi kia ora rā. Kia ora rā.